Le vieux canal est endormi, il roupille entre ses deux quais. Depuis ce matin, il vaquait à son travail, mais à midi, il a eu droit à une pause. Jusqu'à une heure, il se repose et il profite de la vie. Et rien ne lui fait plus envie que de se chauffer au soleil, qu'il lui se baigne dans le canal. Aussi tranquille, aussi banal, ce jour-là aux autres est bien pareil. Là de sa ligne inoffensive, un gros pêcheur taquine en vain, un poisson sur la défensive, qui le nargue depuis ce matin. Et l'éclusier, quand il écluse un verre de vin, a des excuses. C'est pour noyer un vieux chagrin, et il commence de bon matin. Le vieux canal n'a jamais le temps de s'arrêter pour bien longtemps. Il lui dit bonjour en passant, avant de s'en aller plus loin. Il y a des fois que le ciel est si gris qu'on le croit endormi au fond de l'eau. Mais le dimanche, quand le soleil sourit, il y a du boulot au caboulot. Des mariniers aux mains calleuses y font danser des filles heureuses au son d'un vieil accordéon. Et sur le chemin de halage, les amoureux n'y ont pas d'âge et s'y embrassent sans façon. Le vieux canal municipal, il aimerait bien souffler un brin. Oui, mais les rêves, il n'y a pas droit, et il va se jeter tout droit dans le barrage qui le guette. C'est là que finit son beau voyage.